Oggi facciamo uno scherzo al nonno, guardate Nonno, guardami un po', guarda che c'ho Guarda che c'ho Mamma mia, quanto sei stupido Perché? Ma perché sì, no? Te piaccio così? Te piaccio? Tu non ti spaventi di essere così cretino? No Madonna mia, guarda, è una cosa bestiale Fate un bacetto, chi ti sembra così? Uno scemo Eh? Uno scemo E dai, chi ti sembra? E perché fai che sembri? Sono uno scemo che fai quello che fai con i cantri Chi ti sembra? Scemi è la cosa? Scemi è la cosa? Grazie.